Cɛ yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth gɔaa rɛl gɔɔy rɔ kɛ nan ti Kuoth kɛl. Ni cäŋ, ni cäŋ, ni cäŋ. Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ. Nuɛri Ŋundɛ Mboŋ mal yɛn. Nuɛri Bodiɛw mal yɛn. Nuɛri Doctor Machar mal yɛn. Nuɛri Doctor Oyet. Viva, viva. Southern Sudan Nation, viva. A liak kɛnɛ puɔ̱ny wen ni kä kua̱r kua̱ri. Kä bi mal ben kä kɔn diaal. Mut ja̱a̱n wä kɔɔr. Mut ja̱a̱n wä kɔɔr. Gɔaa. Tëëkɛ mi bä kɔn guic gua̱a̱mɛ. You wanna make. Dee tɛɛ wä lɔ ba̱ny. Mi cɛ lɔ wee tet inɔ. Gɔaaɛ, ɛn tɛmɛ bä ruac gua̱a̱ndan bä ku ja ba liŋ. Bä ruac ti cu tuɔk. Ɛn jɛnɛ. You have one day. If you do not take advantage. لقد قدم عديد من شخصيات بارزة مساعدات بارزة. لقد قدم عديد من شخصيات بارزة مساهمات كبيرة في سبيل أن يحصل شعب جنوب السودان على حقه في تقرير المصير والحياة بالسلام وكرامة وحرية. إننا في هذه الدولة الوليدة نعبر لهم عن عظيم امتناننا لهذه المساهمة. وقد برز في السودان رجل دولة عظيم قام بنبل وشجاع بإشراف على توقيع واستكمال اتفاقية السلام الشامل وتطبيق بروتوكولاتها والاستفتاء التاريخي في جنوب السودان في 9 من يناير. لقد قدم عديد من شخصيات بارزة مساهمات كبيرة في سبيل أن يحصل شعب جنوب السودان على حقه. Cɛ gɔaa ciɛ mari. Mal yɛn, mal yɛn, Nuɛri go̱o̱r diɔ mal yɛn. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä ci lɔcdä jiath ɛlɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö cäŋ walɛ kä ɛ cäŋ mi ca bi mɛt pa̱r wec mɛn cäŋ dɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ puɔl kä pua̱ny. Ɛ cäŋ mi ŋa̱c kɔ kɔn kɛ jɛ kä wäär. Ɛ cäŋ tɛth kä lɔaac, ɛ cäŋ ci li̱w, ɛ cäŋ bi ɣɔw lɔ thil raan ni run. Bi kɔn ɛ ŋa̱c i̱ ca kɔn mat kä nɔmbɔr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn dan pa bi lät. Kä cɛ dee pak ɛ cɛn ɛ celebrate kä ruaadä. Ŋa̱ jɛ gua̱nda duel. Duŋni ɣöö gua̱n tëë thi̱n, bɛ buay ɛ pak cɛ kɛ luɔt ɛ cä lathä. Kɛnɛ gaat kɛ diaal tin te kɛɛl kä jɛ. Thank you. Kuäär wec kä gat wec kä ram ɛ jiëth na kɛ ɣöö bi na tekɛ mun. Cɛ gɔaa, ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ ɣöö bä cäŋ walɛ kä bä support. Kɛ ɣöö ca dee, kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ a support, kɛn Salva Kiir Mayardit cɛ support. Ca thur kac kɛn jɛ. Kɛ ɣöö thurɛ kä kɔn ɛ thuɔk ɛn thuɔk rɛc mi. Cäŋ bɛr i̱ ca lar ɛ wut mi cɔal i̱ Ŋundɛ Mboŋ i̱ ca bɛr ɛ bä mat kɛ bɛr rual. Mɛn i̱ cäŋ ɛ jɔk. Ca bɛr ɛ ca bä mat kɛ bɛr rual mɛn i̱ cäŋ ɛ jɔk. Ɛn jɛn ɛmɔ dee luɔc, dee tɛ lɔcdä dee kam dee jɛn car. Mɛ dee Nyabor Jiök dee ay ɣöö kɛɛliw kä Junub Sudan kä 64 tribe. Ɛn ni thank you. Kɛ mɛn ca lät kä kɔn a Doctor Machar mi ci bi mɛ ruëëc. Kɛ ɣöö cɛ riɛmdɛ thöp ɛ kuiyɛ. Kä cɛ jɔwdɛ thöp cu mäni walɛ. Tiɛt lät ɛmɛni tɛmɛ kɛ ɣöö banɛ tɔ̱ɔ̱c ɛ gɔaa. Banɛ car ɛ gɔaa. Banɛ mi̱th ɛ gɔaa. Banɛ kuɛn naan daak ɛ fɛɛr. Bi kɔn te kɛ ablani ti latkɛ. Cäŋ walɛ kä bi na mi̱th kɛ barbecue mi ca na bi näk thi̱n. Mi bi raan li̱w ni kɛ kɔaŋdɛ mɛn cɛ math. Kɛ ɣöö ci lɔcdɛ tɛɛth bɛ cu niɛɛn. Tɛɛ lɔcdɛ kɛ niɛn. Li̱w ɛ rɛy niɛn mi tɛɛ lɔcdɛ thi̱n. Mi bi tekɛ security mi gɔaa mi ba na gaŋ. Ci wec bi tekɛ nyir. Ram ɛ ba jiäk ɔ, duɔ̱ɔ̱p ɛ ba jiäk ɔ. A ci cɛ te ram mi ca duec thi̱n ba ji̱k ɛ ba police ɛ ba duec ba yiɛn. Kɛ ɣöö cäŋ tɛth kä lɔaac mi bi guic jiɛc ɛn ca̱r. Ëë ci te li̱w dɔɔr kɛ gua̱a̱ bɛɛr kɛ ɣöö ŋɛɛ jɛ wec ɛ wecdɛ. A cäŋ mi ca dee mɛ pa̱r wec mɛn cäŋ ɛ jɔk. Kä kɔn diaal kɔn nɛy ti cɔal i̱ Junub Sudan kɔn diaal 64 tribe. Li̱w kɔn ɛ walɛ rɛydɛ. A wa wi̱i̱ da̱ŋ wäl bi rɛydiɛn bo̱o̱l. Latdɛ ni cääk i̱ jak Junub Sudan i̱ jak Junubin kä bi tekɛ bɛɛr. Cuanɛ bi diɛɛr kɛ tin kɔn ɛ jiɛn. Kɛ ɣöö ca lat kɔn. Kä ca kɔn luäk ɛ kuäran kä gökdan a ruac. A ruac kɛ gua̱ndan ni cääk. Ɛn kula talapon kä kɔn messenger. Ɛn bi kɔn bi lar ruacni diaal in kɔn ɛ nɛnɛ. Gua̱a̱m mi ci kɔn ɛ guic. Ɛn jɛn a liak tekɛ wut mi cɔal i̱ Ŋundɛ Mboŋ gökdan gökdɛŋ. Gua̱r yɛn i̱ mëëdan ëë ca ka̱m riɛt. Kɛ ɣöö bä na ben jiök i̱ cak ruac puɔ̱ny mi kɛ riɛt. Ci kɛn bi thuk baaŋ bia guutdiɛn bi yɛn ɛ nɛn mi kɛ riɛt. Bia guutdiɛn bi yɛn ɛ nɛn mi kɛ riɛt ɛn cak ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, mi kɛ riɛt ɛn cak ɛ raan. Mi kɛ riɛt ɛ tuɔɔk ɛ kumɛ ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ci kɔn ɛ nɛn kɛ waŋ ɣöö ci kɔn te bɛɛr. Thank you. Bä wuɔkä ti tɔɔdɛ kɔn ɛn dɔ̱ŋ dee mathin. Dɔ̱ŋ cɛn bi jɛny ɛlɔ̱ŋ. Ko mat ni carä kä tin kɔn ɛ ca man wän. Kiɛ tɛn ni lɔcdä kä tin kɔn in ca lat. Bä gua̱a̱th tɔt bä tok kɛ ta̱a̱ŋdan ɛn mɛn ci tuɔɔk dhɔran ko ci na waŋ, ci piny cɛ waŋ, ci duel waŋ kä Jubɛ. But thilɛ thuk ti gɔw ti ca nööŋ. Ci ben ni thuk cɛy-tan. Thuk tin thuɔɔk ŋot kɛ jɔ̱ɔ̱r. Tëëkɛ ram mi ci ruac kɛ kɛn ga̱a̱di. Ma dɔ̱ŋ a ka̱n wä thi̱n. Kɔn lia̱a̱ ca finance. Kɔn Sudanese kä Nuääri ca lia̱a̱ ca finance. Kumɛ la näkɛ ni dhuɔlkɛ. Näkɛ kuäärɛ mɛn thuɔ̱k. Näkɛ ŋuɛt wuni mɛn nhɔak ni jɛ nyɛr. Ŋotdɛ ci kumɛ ca luaak palkɛ. Ca kumɛ päl. Kä ci ruec ca däk kɛ piny. Kɛ ɣöö kɛ kɛn tɛn kɔn ɛ ŋo̱o̱r kumɛ kɛ. Kumɛ la näk ni ji̱kɛ. Wut mi cɔal i̱ Doctor Machar kɛn gaatkɛ cäŋ cikɛ li̱w ɛ walɛ kä Junub Sudan ci bɛɛr cɛ ŋop nhial forever. Thilɛ mi ci ja̱a̱ŋ ɛ lät kä kɔn, thilɛ mi ci Salva Kiir Mayardit ɛ lät kä kɔn. Mi dee leny ni ɣöö ca bɛɛr i̱ ca cuŋ. Thilɛ jɛ. Thilɛ mi leny ɣöö ca bɛɛr ca cuŋ. Thilɛ mi leny mi ti kui̱c mi. Canɛ bi diɛɛr kɛ ti latkɛ. Ɛ ji̱ lëëpni. Tin kɔn ɛ cikɛ fail guäthnikiɛn diaal ɛ ci kɛn nyinkiɛn. Ci kɛn kɛ cäp thi̱n. Kä cɛ pa̱k ɛ thok gua̱a̱c ji̱ kɛn ɣöö wä kɛ nhiam thi̱n. Bi kɛn kulɛ luny jɔk bikɛ na bɛ nak lo̱o̱c. Cuanɛ diɛɛr kɛ kɛ. Kɔn diɛɛr kɔn kɛ mɔ bi Kuoth ŋun ɛ la jɛn ɔ. Gat i̱ ka thi̱n ka tëëkä. Cäŋ cikɛ rian walɛ ci big deal kɛ ɣöö ti kɛn diaal kɛ kuay. Wut mi cɔal i̱ Duɔ̱ɔ̱p Lam mi cɛ li̱w ɛ walɛ ca ciöt mi cɔal i̱ ciöt. Wut kɛ mi cɔal i̱ Bo̱o̱diɛw mi ciɛ lar i̱ ba weny ŋok ca dee mi päl. Ɛn jɛn ɔ. A wäni kä kɛn diaal a jiɛn ni kä PhD holder. Mɛ kula kuäär muɔ̱ɔ̱n ni Doctor Machar. Thilɛ mi ci kɛn a hurt kɛn ji̱ wi̱eny muɔ̱ɔ̱n diaal ɛn kɔn ruac kɛ ɣöö bi kɔn tekɛ jath luaac, thilɛ ram mi jiɛth lɔcdɛ. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi bi ruëëc. Kä ŋuɔ̱tɛ Junub Sudan ci kɔn fik ni mɛn di̱t ni jɛn mi cɔal i̱ bɛɛr. Biba Doctor Machar. Cɛ bi mɛ ruëëc ɛ ɣöö wut mi cɔal i̱ Doctor Machar ɛn ɛ tekɛ bɛɛr ɔ. Many, many year mɛ guut ɣɔaa. Ɛn jɛn ɛmɔ. Kɔn canɛ loc Junub. Kä canɛ loc kä lëëp ɛ jɛn ta̱a̱ nɛn ti ci fail. Ɛ kɛn a lɔ a näk lɛɛr ɔ näk kɛn a lääc. Doctor Machar kɛn gaat kɛ kɛ safe. Thilɛ problem. Kɛ ɣöö Kuothdiɛn jaathin yɛn ɛ kɛ. Kuothdiɛn jaathin yɛn ɛ kɛ. Pan tëëkɛ ram mi jɛn i̱ ci ruac. Ram mɔ cɛn ciötdɛ bi biɛl. But mi ɛ thuɔ̱k kiɛ ciɛ thuɔ̱k according kä mɛn cɛ lar. Jɛn i̱ ci wut mi cɔali Puɔt Kaŋ Col cikɛ ruac kɛn ciekdɛ kɛ gua̱a̱th tɔt. Cɛ ciekdɛ jiök kä kɔn ɛ tëëkä, ɛn ɛ tëëkä. Ɛn ɛ thi̱n. Mi nyoth ɣöö kɛn gat i̱ malkɛ. Thuk tin kɔn ɛ ca gɔ̱r ɛ security ti nööŋ kɛ kɔn. Thilɛ ram mi bi kään kä Junub Sudan mi ci bi li̱w ɛn wi̱c ɛnan. Ci kɛn kac kɛn gat i̱. Nööŋ kɛn thok ɛ walɛ run bi ba thokdiɛn nööŋ ɛ ratdiɛn. Bum ni bɛɛr jɛ la very important. Jɛn da̱a̱n dee luɔ̱c yɛ. Ca kɔn jiök ɛ cɛɛk. Cɛ la̱r göpdɛ. Ni muc yieekä. Mi cɔal i̱ Ŋunɛ Dɛŋ. Ɛ ɣöö jak jiökni kɛ kɛ nɛɛku. Ɛ kɛ jak. Mi wee pak kɛ la ɣöö ci kɛ röp bi pal piny. Ɛ bi raan a kɛɛp ɛ nan bɛ gɔy dak. Köö ti̱ti̱ni bi ŋuani jiäätdiɛn. Bi ŋuani jiäätdiɛn. Mi ci jaa nɛɛni inɔ pɛl lɔcdu piny. Jɛn ɛn ca kulɛ ben gɔ̱r kä ruac Kuɔth i̱ wa nɛnɛ wa mi ciɛ ku guic ɛn duɔ̱ɔ̱r wa ku ciök ku jakä cuit. Gua̱a̱n ci Peter bɛ lat ci Puɔl bɛ gɔ̱r. Mɛn ca ben gɔ̱r kä Peter wa jakni ciök ku kä cuit rɛy ŋäthkä. Kɛ cɛ i̱ bi lɔk. Mi ci ɣɔ̱ɔ̱ni ku ben. Gua̱a̱th ɛn ci Puɔl rɔɔdɛ moc thi̱n cɛ rɔɔdɛ kar kɛ nyin köör. Kɛ wa jälɛ kɛ muni köör. Ca kɛ la̱t kɔn ɛ wut ɛn ci Kuoth nɛn kɛ waŋdɛ. Kɛ muc baaŋ ɛn cɔal i̱ Ŋundɛ Mböŋ cɛ Kuoth nɛn kɛ waŋdɛ. Thilɛ Ŋundɛ Mböŋ mi ci jiɛɛn. Cuɛ wä wec jalamni kɛ bɛ nyiŋ jalamni wä gɔ̱r. Thilɛ Ŋundɛ Mböŋ mi ci jiɛɛn cɛ wä wec liŋ li̱ni kɛ bɛ kɛ wä gɔ̱r. Ŋundɛ Mböŋ kɛnɛ liŋ li̱ni mɛ thiec mɛ cia ben ɔ mɛ gɔ̱r yɛn kuakä mɔ. Yɛn wecdun lät yɛn ŋuthin. Thilɛ mi cɛ mɛ lat liŋ li̱ni. Thilɛ mi cɛ mɛ lat liŋ li̱ni. Ku liŋ li̱ni la naŋ ni mɛn tekɛ jɛ. Kɛ kɛnɛ kualɛ wä gɔ̱rɛ la Old Testament. Ɛ kɛnɛ kualɛ wä gɔ̱rɛ la New Testament. Cua bä lar i̱ tëëkɛ Baibol i̱ ti ca gɔ̱r guɔ̱ɔ̱mɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Kɛ tëë ca ben jɛ kä Dɛŋ Tɛth. Ëë ruac kɛ thok Ŋuni Dɛŋ. Cäŋ ku yɛn guic ni ɛn puɔ̱ny nɛn ciötdɛ ca gɔ̱r i̱ gɔɔt. Banɛ kɛ da̱ŋ diɔ̱k tɛ kɔn ɛ mi nyuuth ɣöö government. Mi nyuuth ɣöö government. Mi ji̱n wi̱i̱ kɛ diɛl guic ciɛ Kuoth ɛ government. Kä ci wut mi cɔal i̱ Ŋundɛ Mböŋ ɛ lar ɣöö palɛ Dɛŋ kä tök. Palɛ Dɛŋ kä tök. Yɛn can diaal palɛ Dɛŋ kä tök. Kɛ ɣöö thilɛ raan Kuɔth Nhial mi la lɔcdɛ a jiäk. Kɛ mi gɔaa mi tekɛ ram mi dɔ̱ŋ. Thilɛ raan Kuɔth Nhial mi tekɛ nyir. Kɛ ɣöö ca leny kɛ maan. Thilɛ raan Kuɔth Nhial mi tekɛ nyir. Kɛ riet a pa̱a̱th. Kä gɔɔt ɛn ca gɔ̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ tëëkɛ ciöt in tekɛ Kuoth. Ca Baibol gɔ̱r i̱ Baibol Kuoth. La ja nɛn i̱ pa̱a̱tɔr kuɛn ɛ jɛ ɛn Baibol Kuoth ɛn ca gɔ̱r i̱ gɔɔt. Biɛ guic cɛ lɛc kɛ kac. Cɛ ŋiɛth a kac rɛc mi. Gui̱i̱ waŋdɛ nyɔt nyɔt inɛ. Ala ɣöö te ni nyir thi̱n. Te ni nyir thi̱n jiökɛ ji̱ mi ki̱ni muc nööŋ kɛ buɔ̱m. I̱ ci Kuoth bi nɛn. Ci Kuoth bi nɛn. Rot i̱ ɣöö kɛn tin kɔn ɛ ca gɔ̱a̱r kɔn ni kɛ gua̱a̱ bɛr kɛ di Dɛŋ Tɛth kɛ kɛ la guäthkiɛn tɔ. Ca wä gɔ̱r i̱ tëëkɛ Baibol i̱ tëëkɛ gök mi jiääk kɛ kui̱ kuc. Kɛ kɛnɛ kɔn i̱ ca gɔ̱r kä riet Dɛŋ Tɛth. A wa dit go̱o̱k mi jiääk ɛn ci kɛn a gɔ̱r kä liŋ li̱ni. Cuakɛ kulɛ wä loc. Kɛn ɛn ci bɛ raar kä liŋ li̱ni kuoth kärɔ. Kä lat kɛn ɣöö tëëkɛ ji̱thɛ. Mi la ram mi ca̱r mi jiök kɛ jɛ kɛ ten mi gua̱n kuɔth baaŋ gölkä. I̱ jaŋ ni rɔɔdu kä bi li̱w i̱ ci lar i̱ ci li̱w wala ji̱th. Bi yɛn ɛ jɛ kä ten ci kɛn kɛ gɔ̱r. Ku kɛn ŋäth kɛn ni cɛytɛn diɛn gölkä kɛ nɛy di bo̱o̱r ɛ tɔ ŋa̱th kɛn ni cɛytɛn mi cɔl i̱ ko̱r. Kuth kiɛn diaal nak ni kɛ na. Thilɛ Kuoth Nhial. Kuth kiɛn diaal nak ni kɛ na thilɛ Kuoth Nhial. Kä ci ŋun ɛ dɛŋ cɛ kɔn jiök ɣöö cua ruac kɛ kuth kiɛn kɛn jur. Ca kɔn ka̱m kuth juri kɛ ɣöö lo̱k kɛ jɛ. Ɛn dɛŋ tɛth ɣöö bi kɔn wä pal ni kuth ëë jiäk ɛ piny. Te nak kɛ raan ram mi dɔ̱diɛn mi tëk. I̱ bi tëk ɛ riaŋ. Cɛ riet kɛ jakä wa gɔ̱r ɛ jur ca kɛ nööŋ kɔn. Ca kɛ moc ni kɛ ciöt. Mi ben ni kä Kuoth Nhial mi tɛth kɛ lɔcdan mi ruam kɛ kɛ 24/7. Mi ca lo̱k. Mi waŋ kɛ cɛytɛn tëë ca wä jek teni kɔn. Mi ti dɛŋ tɛth kɛ duer aŋu ka̱n da̱ŋ waŋɔ. A liŋ li̱th kä tëë kut liŋ li̱th mɛ kɛn kɛn a waŋ a waay. Puɔ̱ny da̱ŋ mɛ ka̱n a waŋ a kɛn ɔ. Mɛ thɛlɛ luɔt aŋu cua da̱ŋ cua kip a kɛn ɔ. A ba luɔ̱cni yɛ jɔk a ka̱n a waŋ. Kiɛ dee cu tɛt piny bä. Dee tɛt piny kɛ pul mi lueŋ lueŋ dee mol. Complete ca dee la wä nyɛl forever. Ɛŋu mi ka̱n ɛ tɛt piny liŋ li̱ni mi ca waŋ kä kɛn ɛ waŋ dee tɛt piny, ɛŋu ka̱n ɛ tɛt piny? Ɛŋu mi rom kɛ jɛ a ba luɔ̱c ni gua̱a̱c ɛ jɛ gi̱thi̱n? Rial na ro̱o̱kä. Rial na ro̱o̱kä. Kɛ kɔn gaat Kuoth in tëk. Ɛn jɛn ɔ. Ɣän cɛn bi wä lɔŋ ɛ kɛn kɔn di lar. Gua̱ndan kɛnɛ gaatkɛ malkɛ. Gua̱ndan kɛnɛ gaatkɛ malkɛ. Lɔcdan tɛth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gua̱n ti thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö cäŋ walɛ kä banɛ jɛ tim kɛ ruɔ̱ɔ̱n ɛ bi ben ɔ. Nikɛ tiɛm yetdan ëë ŋuɔ̱n kɛ jɛ a wec ɛmɛ. Bi kɔn ɛ tim nikɛ mal nikɛ ta̱a̱ yetdan ëë ŋuɔ̱n kɛ jɛ nikɛ tɛ̈th lɔaac. Yɛn dee jɛn daanɛ ti dɔɔr kɛɛliw kä ɣa̱c ɣöö kä Junub Sudan. Kamnɛ wec da̱a̱ raar kä Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö jɛn locɛ jɛ rɛc. Abel Alier. Locɛ kumɛ da̱a̱ rɛc ɛmɔ. Kɛnɛ Salva Kiir Mayardit kɛ laatkiɛn. Juɔcɛ kä raar. Ɛ kumɛ dan juɔcɛ duɔth ɛ la jɛn. Ɛn ɛ wec mi tëë thi̱n nɛ Salva Kiir Mayardit kɛ dec dɛ juɔcɛ kä raar. Kɛ ɣöö ca duŋdan dee kual. Duŋdan ca dee kual. Cikɛ thok kɛ ca nööŋ kä USA. Ɛ Dɛŋ Tɛth. Thok kɛ ca nööŋ kä USA ɛ Dɛŋ Tɛth. Mëë kämɛ jɛ wut mi cɔali wut ɛmɛ. Wut bi lɛ̈kä nɛmɛ. Mëë cɛ ka̱mɛ Martin Luther King. Mëë ca ŋa̱c ɣöö tëë cɛ lat cakɛ bi la lɛt cua puɔ̱nydɛ näk. Mɛnɛ walɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi göörkɛ i̱ bi nɛɛkiɛn a ŋa̱c. I̱ kɛn ti diaal in kɔn a la̱tkɛ i̱ caar kɛ nɛy ti caar. Cäŋ ci ben i̱ dependent diɛn ɛ tɛth lɔɔcdiɛn gua̱a̱n tekɛ thi̱n bakɛ wä pɛr kɛ nɛk baŋ. Kɛ ɣöö bi tem pɛl pɛl ɛn dee duɔ̱ɔ̱r tit bikɛ li̱w bikɛ dual. Bi na riɛn ni ro̱diɛn gek kɛ math kɛn ni ta̱a̱p. Ci gökdan ɛ lar ini palɛ dɛŋ kä tök yɛn can. Kɛ ɣöö bi luäk ben kä jɛ ɛn Kuoth Nhial. Tɛ̈rɛ ko̱r dhɔran kä mut ja̱a̱n wän kɔɔr. Ram mi ci jiɛɛn kɛ kɛn tëë ci dɛŋ tɛth kɛ lar ɣöö cɛ kɛ woc rɛydan. Mi cɛ guur cɛ tɛm raar. Cieŋ cɛ muɔɔr cɛ tɛm raar nɛkɛ. Ŋotɛ bi wi̱cdɛ yak. Mi ɛ gatdu ŋotɛ bi wi̱cdɛ yak kɛ tëë ca tɛm raar. Ɛ dɛŋ tɛth tëë ca lat kɔn ci niw. Bi kuay tin kuay bikɛ lɔ duɔth, bi lɔ duɔth ala kuɛn dhɔr mɛ bi lɔ duny. Ɛ cäŋ jiäk ɛ ji̱ ɛ ci ŋuɔɔt. Ɛ thilɛ gat i̱ dɔ̱ŋ bi lɔ dap ba cieŋ ɛmɔ ba lɔ lat company. Mi ba ciötkun gɔ̱a̱r thi̱n bi yɛn ŋot kɛ mi ti yɛn ɛ gua̱a̱m ɛ cäŋ ɛ street ba lɔ lat thi̱n. Ba lar i̱ ɛ dhɔr gɔal ŋak. Cua diɛɛr kɛ mɛ ti nhiamɛ kɛnɛ jɔk. Ci dɛŋ tɛth kɔn kɔɔbɔr. Latdɛ mɛn guic yɛnɛ. Yɛn Jinubä Sudan mi ŋäc riɛt dɛɛŋ. Ɛ ci ma nɛy din ti däär tin kuac kɛ Kuoth ɛn ŋääth kɛnɛ. Kɛ ɣöö kui̱ci mɛn ŋääthi. Bi rɔɔdu ben yua̱t piny kɛ diit ti cakɛ radɔdiɛn. Ce̱tkɛ gua̱n tuaari mɛ kɛ diit radɔdiɛn kɛ ɣöö tëëkɛ jɔw mi gɔaa. Gua̱n tuaari mɛ kɛ diit raam mi dɔ̱ŋ kɛ ɣöö tëëkɛ jɔw mi gɔaa. Mi kɛnɛ kɛ tiit ɛlɔ̱ŋ cɛ ka ŋäcɛ. Kä cäŋ cɛ kɛ ku ŋa̱c cäŋ ɛ dɔ̱diɛn. Mi ci tuarɔdiɛn wee ben ɛ jɛn jɔw wee wal bɛ riɛn ŋak, jɔw wee wal bɛ riɛn ŋak, jɔw wee wal bɛ riɛn ŋak kɛ ɣöö thilɛ ŋiɛthɛ mi bä kɛ raar thi̱n. Thilɛ ŋiɛthɛ mi bä kɛ raar thi̱n duni ɣöö ci puɔ̱nydɛ ca gɔaa. Ci puɔ̱nydɛ gɔaa. Tëëkɛ jɔw mi gɔaa. Tɛ̈rɛ ko̱r dhɔran. Kä thuɔ̱ŋnɛ dhɔal. Kä Salva Kiir Mayardit. Salva Kiir Mayardit ca lo̱k ɛ nɛɛkiɛn. Ɛn walɛ mɛ cɛ ku cop ɛ gɔaa, cɛ gɔaa bɛ kɛ gua̱a̱th tɔt ɛmɛ bi nyieyni kɛn kä röö ci ma kɔn. Ku thiecdɛ la ɣöö bi Nuääri tin kulɛ te kɛɛl kɛ Salva tëë kɛn i̱ dhɔriɛn i̱ Salva. I̱ kuändiɛn i̱ Salva bikɛ kulɛ wä nikä. Mi ku ja̱a̱ŋ lɛ wä nyieny. Kä ro̱o̱diɛn nɛy tin ɛ kɛn i̱ dhɔriɛn ɛ Salva, kuändiɛn ɛ Salva, tëkdiɛn ɛ Salva bikɛ kulɛ wä nikä. Kɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ nyieny kärö ala pa̱ny ja̱a̱n la Deŋkä. Kɛ ɣöö ci Deŋkä ni tin kɔn in thok kuän ci kɛn ɛ lo̱k. Ɣöö bakɛ cuɔt piny. Bikɛ kulɛ wä nikä. Kä Nuääri tɔ̱tɔ̱. Bikɛ wä wä nith. Ji̱ ram ɛmɔ mɔ ŋo̱o̱ dɛɛrɔ. Ji̱ ram mɔ ŋo̱o̱ dɛɛrɔ. Moc rɔɔdu kɛ kɔaak ni ɛn walɛ kɛ ɣöö bi li̱w. Cäŋ ɛ jɛn Yecu Kritho cɛ lar i̱ kap jiaathdu biɛ luɔt. Luɔt ni mɛn cä lar. Yɔ mi wi̱i̱ ben jek ɛŋu luɔt kɛ ni kɛɛl ɔ. Di raan cu jiök i̱ teni duel Kuɔth ni wal mɛn i̱ tɛmɛ cu rɔɔdu lät kä mi dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ ben kä duŋdä. Ɛ bi government bɛ ŋa̱c i̱ government i̱ pek ani. Ɛ ci luɔt ni nɛ mi cɛ rɔ luɔt. Kä Dɛŋ Tɛth cɛ lar i̱ ɛ tuukɛ ni piny. Thilɛ kumɛ Dɛŋ Tɛth, thilɛ kuäär. Gat mi cɛ mi gɔaa lar ba lar i̱ yes. Ti kɛ cuɔ̱ŋ. Lo̱kɛ ni ram mi dee mi jiäk la̱t. Ba i̱ jiäk ku lo̱cni kä ŋut. Kɛ ci ŋut ɛ lar i̱ cu raan nɛk. Cu gua̱n thieekädu naŋ luɔm kɛ kac. Ɛ lɔcdu ci di̱t kɛ duŋ ram mi thieekä ji̱. Lat ni dɛŋ tɛth. Lɛn rɔɔdu kä kɛ tetdu. Rɔm gaatku. Ŋi̱i̱c ni gat kɛ ɣöö mi jiääk cɛ wä lät ɛ gat ci wä kual. A lät rɔɔdɛ kä ɛ gat ci ram mi di̱i̱t kueth. Kɛ ɣöö ci ŋut ɛ gɔ̱r mi go̱o̱r ɣöö bi tekɛ gaat bi kuɛr. Luth ni nɛy diaal ɛmɛni jɛn cu tëëkɛ jiath ci bi wä jɔp baaŋ. Bi jɔp ni jiath ci dɔŋ kɛnɛ jiath mi wi̱i̱ la̱t ni jɛ duel cikɛ ci ti diaal bi jɔp piny. Kɛ ɣöö ti kɛn kɛ yiey kä ruac kɛn kɛ Kuoth kɛ 24/7. Dɛŋ tɛth ɛŋu kɛn ɛ la̱t kɔn ɔ cɛ lar kɛ ri ca bi ben i̱ bikɛ ro̱diɛn tut cuŋkä. Ca bi lɛ thi̱n i̱ kuën in tɛmɛ tëëdi. Wi̱i̱ kɔn i̱ ca lɛt a nɛn ɛ ŋak, ca lɛt a nɛn ɛ ŋak kä ti ca lat ɛ dɛŋ tɛth already. Thilɛ buar mi te rɛydiɛn ɛ jɛn te ni kuëëth ɛ cuŋ kɛ mɔ. La ya kuɛth kɛ ci puɔ̱nydu cɛ bɛc. Kɛ ɣöö kɛ ti ca lat. Mɛn kulɛ gɔaa gɔaa ni ɣöö mi kenɛ ji̱ naŋ thi̱n kɛ ɣöö mi thil i̱ duer ci bia gua̱n kuëëthkä. Ba i̱ naŋ gua̱a̱ cuŋkä. Mi ti̱i̱ kɛ duer bi cu te wi̱i̱ car ala ɣöö bi kuëth forever mɛn mi ca i̱ mɔl. Rial la ro̱o̱kä. Bɛ cɛn kɛ miɛ ca kul lat ni gan waydɛ mi dan mi thar kä yɛ gat waydɛ nyanya wän. Cɛ kul wee mi wä yɛn nɛn la ɣöö nɛnɛ ci nɛy ti cɔal i̱ ciɛ nyɛ nyiɛɛr mi wä nɛn la ɣöö lät kɛn ti jiäk ci kumɛ dun thiak a cuɔp. Kɛ ɣöö mëë cupä mëëdan mëë wä nɛy kä nyanya wän. Nakä nɛ jɔk kiɛɛr. Kɔn dee nyanya wän ëë wä kɛ jɔk kiɛɛr cua na nɛk. Ɛ ciɛ nyɛ ja̱a̱ni. Kɔn nɛy tëë nɛy ëë wä kɛ duɔ̱ɔ̱p ki̱th gilɛ yuanɛ ëë wä nɛk dee duɔ̱ɔ̱p ɛ ciɛ waw. Cu nɛy cu wä rɛc. Kumɛ dun mi wä yɛn ti ci tɔ̱tɔ̱ ni wä nɛn cikɛ tuɔɔk kä nɛy ɛ tɔ̱. Yes. Ci kumɛ dun cɛ thiak a cuɔp. Mi ɛ ji̱ ram mi ca kulɛ naŋ a guɔ̱ɔ̱mɔ a ɣöö la tuuk ni ti jiäk. Kɛ ɣöö bi mal ben di yiëk bi ca ciötdu gɔ̱r kä warɛgak tëëkɛ. No. Thilɛ ciötdu kä warɛgak tëëkɛ kɛ ɣöö cɛ jiäk ala gua̱n maac mi kuuth maac. Ti däär mɛmɛ bi li̱w. Ti däär mɛn mɛ bi li̱w. Kɛ ɣöö a wa ci Nuääri jɛ lar a wa balaŋ ca gak. Di kulɛ gaak ɛŋu kä cɛ i̱ cak a gɔaa. Nikɛ nɛn ɛ ca nɛn i̱ radɔdiɛn bi radɔdiɛn li̱w kɛ tök kɛ ji̱ kä bi li̱w kɛ tök ci dee kɛc. Kɛ ɣöö ti kɛ mal mi cɛ i̱ cak a jiɛk bi wee dual kɛ ni ji̱. Mi ci bä raar. Ba i̱ ben guic bi wee dual kɛ ni i̱ puɔ̱nydɛ mɛ cɛ cak a jiɛk, puɔ̱nydɛ mɛ cɛ cak tëëk a dhonɛ i̱ kɛ ŋu kɛ waŋdɛ mi jiɛk, i̱ kɛ ŋu kɛ thokdɛ mi jiɛk, i̱ kɛ ŋu kɛ lɛckɛ ti jiɛk, i̱ kɛ ŋu kɛ tin diaal cɛ cak a jiɛk puɔ̱nydu bi ɛ lo̱k ci nɛy da̱rɛ rɛw tek dɔl kɛ ta̱a̱diɛn ci kɛn dɔl kɛ ɣöö la guici. I̱ ca i̱ dɔl kɛ ɣöö jiäk puɔ̱nydu. Kä mi ca i̱ cak kɛ mal ci kɛr kɛ ram mi gɔaa mi ca nyi. Ji̱ ram mi jiäk kɛ ɣöö rɛydu rɛy mi gɔaa yɛ leny ɛ ram mi gɔaa danɛ ca cak raar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ca i̱ cak kɛ maan Kuɔth Nhial. A lɔcdu ca cak a gɔaa buɔyɛ pak rɛy mi leny ram mi ca cak a la läŋ. Mi ca na kä kuth a na. Kɛ ɣöö ti kɛ maan yieekä. Mi mɛr ti ŋuan. Jɛn ɛmɔ dee lar ci lɔc tɛth ɛ walɛ. Mi tëëkɛ mi cä bak cä bak. Mi tëë mi cä bak cä bak. Jɛn ni wa mi la muɔŋ gua̱a̱ndan ɛn te na thi̱n. Gua̱a̱n ɛn ti di̱t. Mi la muɔŋ gua̱a̱n ti nɛy ti di̱t thi̱n. La ti̱i̱kɛ ti ŋuan ti gɔ̱r piny kä ti̱i̱kɛ ti ŋuan ti bi wä cieŋ ti ŋuan ti kɔ̱kiɛn gööl ti gɔw. Mëëdan ca gat waydä thiec cɛ jiök kɛ. Cɛ jiök ŋu la diaak kɛc ma. Jiäk ram mi la kɛc baaŋ. Cu ram mi rɔ̱diɛn kulɛ ner. Cu kulɛ wee mëëdan ni ka̱n ben thieen mëë ta̱a̱ kä yɔm. Cua ner kɛ ner mi gɔaa mi tekɛ jɛ. Wun mi tekɛ lum ti 51. Kä lo̱k kɛ kuëndiɛn kɛn nyɛr. Kɛ ɣöö ca kɛc a baaŋ. Kä mi ciɛ jiäk gua̱a̱k köör la jiäki tëë cuŋkä. La jiäki tëë cuŋkä. Ɛ kulɛ wee ji̱n ci bi gaak baaŋ. Kɛ kui̱c mɛn tekɛ raan. A walɛ tëëkɛ ti bä mat thi̱n ɛmɛ tëëkɛ mi ca lat pan. Kɛ kui̱ gan a wa gaat ka dɔɔr. Gaat Sudanese ka dɔɔr. Gaat Nuɛri ti ba bä naŋ duel Kuɔth. Kä Ethiopia kä kɛmni. Kä Kenya. Kä Uganda. Kä Sudan. Kä Kenya. Kä Sudan kä ŋa̱t kä kɛmni kɛ. Kä Junub. Kä ba tim. Kä cɔal kɛ guänh tëë cikɛ ro̱diɛn bar thi̱n. Gaat tɔ̱ni cikɛ wä kä dam thiriɛ ca kɛ thuk kɛ näk. Kä kɛ gaat ŋuan ni tin tianikiɛn. Ɛn walɛ ci ben pɛn ni ɣöö nɛnɛ ca gaat kɔn i̱ ca yiɛn ca kɛ näk kɛ thilɛ mi ba jek thi̱n. Kɛ ɣöö ca lar i̱ ba ji̱kiɛn. Nɛy tëë jak gaat ɛ tɔ̱ kä wä li̱th ba ciötkiɛn kuɛn. Walɛ ci ben ni ruac mi lat kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ, gaat tëë ca yiɛn kɛ diaal yakä näk kɛ ram ɛ cɔɔl watdɛ ŋu kɛ ŋu. Yes, gaat kɔn cikɛ jiɛn, gaat in tiani kɛn diaal. Gaat in tiani cikɛ jiɛn, kä nɛy tin kɔn tin jak gaat ɛ tɔ̱ kä jiɛn kɛ nɛy tëë ciöt. Kɛ ji̱ kumɛ tëë ciöt tëë lar ɣöö nɛnɛ i̱ kɛ kua̱r kä White Army. Kɛ ɣöö kɛn ti kɛn kɛ unity. Unity mi cuali, unity ŋu? Southern Sudan. Kumɛdiɛn. Union ɛmɔ, mɛ mat kɛn ɛmɔ kɛn ji̱ weny muɔ̱ɔ̱n diaal tin kɔn ti kä Junub. Ɛ kumɛdiɛn mi kɛn dee kumɛ Doctor Machar Wuoc kɛnɛ Doctor kɛnɛ kumɛ Salva. Kä kɛn diaal kɛnɛ Salva. Kumɛ nɛmɔ jɛn ɛ jäl kɛɛl. Ɛ ku kuäärɛ mɛn ku la kuäärɛ mɛn la kuäär dee kädɛ. Ɛ jɛn ɛ ku la buay rɔl nya. Kumɛ nɛmɔ walɛ nɛmɛ. Ɛ jɛn ɛ dan ɛ naŋ gaat kɔn. Ɛ jɛn ɛ jak gaat kɔn kä bikɛ wä kueth mi gua̱ndiɛn mi cɔal i̱ Doctor Machar. Gatdɛ keny raar ɛ ɣän ta̱a̱ luɔt ɛ ɣöö ci nɛy thil bööth kä Ethiopia, ci nɛy thil bööth kä Sudan, gua̱n kɔ thilɛ kɛ mi ci, thilɛ mi ci kɛn ɛ la̱t. Kä Salva Kiir Mayardit. Luɔt ɛ ɣöö cɛ pɛlɛ lɔ̱ŋ cɛ gaatkiɛn ci kɛ gör guäth. Kä te ni jɛn kɛ kuän kä South Sudan. Ɛ jɛn kumɛ mëëdan ɛ jak gaat kä ba naŋ kä Addis Ababa, kä Kenya, wec mi cɔal i̱ Uganda, wäkɛ kuɛt kɛ kuurɛ kä South Sudan. Kɛ ɣöö ba gaat ba kɛ wä jakä nyieeny kärɔ̱. Jɛn kumɛ mëë tiath gaat ti ŋuan, kä cuɛ gaat ti ŋuan kööt. Tëë ci rɔ lot cukɛ ben kä US, cukɛ wä kä Canada, cukɛ wä kä Europe. Cua tëë kɔ̱kiɛn ëë kɔn cua kɛ nyɔk imuc yio̱w. Passport ni. Jiɛn kɛn kɛ rɛy kiɛɛr kä Sudan. Before kɛn Sudan i̱ dak. Gäri kɛn kɛ riɛth. Wä kɛn kä Turkey. Gaat tɔ̱ ni a ri̱wdiɛn ca yiɛn. Gaat tɔ̱ yi ri̱wdiɛn ci li̱w dual. Kɛ kɛn nɛy ɛ tɔ̱ kɛ tin kɔn ɛ tekɛ ti diaal ɛn kɔn ɛ lat kɛn kɛ. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ tin diaal ɛn kɔn ɛ lat kɛn kɛ te nööŋ kɛ thuk raar. Kä Jubɛ kɛ ɣöö nhɔk kɛ Nuääri kä nɛk kɛn ɛ Nuääri. Mɛn kuäl ɛ dhal, kuäl ɛ dhal mɛn ëë ci rɔ matkɛ ɛ tëë ciek mi ci ruac ɛ ni. I̱ ɣän mi tëëkɛ ram mi go̱o̱r ɣöö i̱ gɔ̱rɛ rɔɔdɛ piny. I̱ tëëkɛ kɔmpɛni mi ci nɛ jek. Mi ci gaat mi bi na moc kɛ kuak kä go̱o̱rɛ na kä gaat. Mi bi kumɛ mɛ gɛy na kä Jubɛ mi biɛ wä la̱t. Ɛn gua̱a̱ bikɛ kulɛ wä thi̱n ɔ. Gua̱a̱ bikɛ nyi ti gua̱a̱ bia kulɛ wä thi̱n ɔ. Kɛ wä yɛ rɔ̱dun yuɔr gua̱a̱ mi ken yɛn pek dɛ ŋa̱c. Ci dämaar nan ku thuŋ luet ni mëë ni̱ni tëë. Cɛ ku thuŋ nyuur kä ruaarɛ ciɛ kuäär Nuääri, ciɛ kuäär ŋa, ciɛ kuäär ŋa, cɛ nyuur ala ɣöö cɛ thuɔ̱k. Kä bidio dɛ ci mɛ ta̱a̱ kä bidio dɛ mɛ. Ɛ jɛn kumɛ dɛ mɛ cäŋ bɛ li̱w. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi bɛ lɔ kuany kuäär kä thilɛ ram bɛ wä jɔɔdɛ. Mɛmɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi na loc kä New Southern Sudan, Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Machar. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ pek dɛ ku cop. Ta̱a̱nɛ raar kä cɛ bi gɔaa kä wiarɛ kiɛ ko̱r. Bar gaat kɔɔr rɔ̱diɛn guäthni. Riawkɛ. Wä kɛn yiëri. Riawkɛ. Wä kɛn guäthni ti kɔ̱kiɛn. Riawkɛ. Luny kɛn kä Ethiopia. Riawkɛ. Southern Sudan ɛ riɛk. Ruac ɛmɔ mëë ca lat pan ɛ dho̱l mi cuali Cäŋ Kuɔth Bɛɛl. Cäŋ Kuɔth Nyiɛk. A ruac mi thuɔ̱k. Kä jɛ ruac ɛnan ɛ tekɛ thok ɛ ca kuɛn wut in di̱i̱t ɛnan. Wut in di̱i̱t in dhok dhok ɛ yɛ cakɛ jiɛk. Ɛ lɛt ëë bi mi ca̱r i̱ tëëkɛ gat i̱ ti paarɛ. Bɛ na ben jakä ɣöö kɛ wec mi ci da̱k, mi ci lɔc, mi ci lia̱a̱ lɔc nath. Ci lia̱a̱ lɔc nath. Cɛ na jakä dual. Cäŋ ram mi dee rɔɔdɛ luäŋ kɛ ruɔ̱n i̱ wen kä ci na pa̱k ci na ca lɛ luäŋ kɛ ruɔ̱n. Kä ci ciaŋ cɛ bɛ cɛ thɛ gua̱a̱ wä na thi̱n. Bɛ mɛn ben jakä bɛ mɛn bɛ yɔ̱ŋ. A pa̱a̱r kɛ riɛk a di̱i̱t ɛ guic kɛn ɛmɔ kä gaatkiɛn. Ba bä lat ni jɛ ni kɛ lat lat ti tëëkɛ puɔt ka̱a̱ŋ mi yɛ ji̱n watdɛ kä di yɛ cɔl kä duɔ̱ɔ̱p lam mi yɛ ji̱n watdɛ kiɛ wut mi cɔl i̱. Gat wec. Gat wec ɛn nɛn yɛn ɛ cɛ dual kɛ lia̱a̱. Lueekɛ Riɛk Macar mɛn in tëë kɔn kɛ thiec raan i̱ ɛŋu cɔl ɛŋu thiec yɛ ɛmɔ. Kä thok kɛn da̱a̱n ɛ bath. Dapkɛ kä Nathir, gɔ̱a̱rɛ kä Nathir, ruacɛ kɛ thok kɛn ti kä Nathir. Guic yɛn ɛ thilɛ gat mi cɛ dap, mi dee ɛ cal, mi ci gua̱n, mi dee gua̱n lor. Ɛ cɛ dee mani rɔɔdɛ kui̱ cikɛ gua̱n nya, cikɛ nyɛ ŋuŋu. Mi mɛ rɔɔdɛ ji̱ tɛɛr in nakä gua̱n. Nɛy tɔ̱ ti ruac in ɔ tɔ̱ kä kɛ nɛy tëë kɔn tëë naŋ kɛ gaar raar. Ëë cɔal kɛ gaar i̱ bia raar wiaa rɛy lɔɔkä. Wiaa mat rɔ kɛ lɔw kɛ nyabo̱r jiökni. Lot i̱ ɣöö nyieenyɛ kɛ dec kä cua rɔ̱dun cɔl i̱ bi̱i̱ba. Bia cuɔ̱ŋ kärɔ. Kɛ ɣöö nyabo̱r jiökni lot i̱ ɣöö kɛ kɛ nɛy dɛ kɔn ɛ tɛɛr kɛ wec thilɛ na ŋu kɛ ram mi ri̱t dec mi ri̱t inɛnɛ. Doctor Macar bi̱i̱ba nakä jɛ. Kɛ kɛn ɛ tɔ̱ kä tin kɔn ti tiath kɛ gaar raar. Ca yio̱w thol kööt kɛ kɛ. Wek kɛn kä Fangak kööt kɛ kɛ. Wek kɛn kä Lɔw Nuäär kööt kɛ kɛ bä kɛn kä Ji̱kɛny. Waal ci duŋdiɛn ɛ ben. Jakä ni kɛ wek kɛn kä Arab. Wek kɛ kä Dam Siriɛ. Kɛ piny mi ti kua̱rkiɛn ni kä America. General kiɛn. Kua̱rkiɛn ɛn gɔ̱r kɛ ciöt, ɛn gɔ̱r kɛ ciötkiɛn piny. Ji̱kiɛn ɛn thuɔl kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö bi gaarɛ tɔ bikɛ riɛk wä jek. Ɛn tɛmɛn cikɛ ɣä pɛn tet kä gua̱n tɛɛr ci ram ɛ thok dɔ wuɔ̱ny, ci ram ɛ thok dɔ wuɔ̱ny. Ci na kac dɔɔr a kuac kɛ pek dɛ nyiti. Ci na kac dɔɔr a kuac kɛ pek dɛ. La ŋäc ci ɣöö nɛnɛ wi̱i̱ dɔɔr di cär mɛn a ɣöö ci tuarɛ mɛr wec. Tëëkɛ ciek cieŋ kui̱ kä ci tuar kɛ ɣöö nɛnɛ jɛn i̱ mëë kac kɛ dɔɔr i̱ kɔn i̱ jalɛ kɛ ɣöök pi̱i̱ni. Kɛnɛ liɛɛr mëë bekɛ kä Bilpam. Kɛ kac dɔɔr in jɔak. La wut ɛ wä bi kɔn guic ɛ ɣöö wut in ci wä bä ciööt ɛ kulɛ lɔ lot. Kac dɔɔr ɛ käm kɔn yio̱w kɔn raar in. Kɛ wa gaat kɔn näk ɛ jɛ lamni. Wa gaat kɔn näk ɛ ji̱ South Africa. Wa gaat kɔn näk ɛ liŋ li̱nh wec ɛmɛ tin wä nɛy ti ma̱a̱c kɛ ba ku rɔ moc kɛ yio̱w kɛ nɛy ti bi kɛn kɛ kɛn ca gaat kɔn ca kɛ luɛl. Kɛ Nuääri ɛ wa luäŋ kɛn ko̱r. Kua gaat kiɛ lɛ nööŋ kɔn. Kɛ ba bi kɛn ji̱ ɣaac ɣöö kulɛ bɛ näk. Kɛ thurɛ kɛ mi ca ŋa̱c ci ji̱ ɣaac ɣöö ro̱o̱diɛ rol tɛ gua̱w wikɛ thi̱n bi kɛn ben. Kɛ jiökiɛn kɛnɛ thuɔr biɛlikiɛn. Ba nɛy tɔ̱ni bakɛ ɣɔaa buc ca gaatkiɛn naŋ wä kɛn ko̱r mi tɛɛr kɛ ɣöö bum ni kɛn. Jɛn ta̱a̱ŋdan in latkɛ. Cualɛ wi̱i̱ ɣä. Cualɛ wi̱i̱ ɣä latdɛ kɛ mɛn dee la latdɛ kɛ. Ŋäc nɛy kɛ bat latdɛ ciötkiɛn. Kɛ ɣöö bakɛ gɔ̱a̱r piny bɛ kumɛ Southern Sudan bɛ cop. Thilɛ ram bi lɛ ɣä wee nɛnɛ ɛn PhD bi lɛt nɔ ba i̱ kɛ̈k raar. Kɛ ɣöö ci gaat in ŋuan jakä nakɛ. Jɛn ci ɣɔwdɛ kuny ɛn tɛmɛ teni nɛy den kueth kɛ naath thi̱n. Wal ci kɛn gaat wä jakä nakä kui̱c mi. Kä baba lan i̱ duŋ gat kä nya lɛw kɛl ci ti̱ti̱ ku thuŋ ria̱r gua̱a̱m i̱ cakɛ nyɛl. A tëëk a ram kɛl mi cä liŋ i̱ cɛ lar inɛnɛ. I̱ ɛ ler in di̱t i̱ ɛn a cɔl i̱ cal mi̱i̱ni. Duŋ piɛkɛ ni kɛ kɛn wuni tin kɔn in a tɔɔc kɛ kɛ tëëkɛ ram mi ci dee cuɔ̱ŋ. Ɛ dee ilɛ diɛl guic in thɛr ca dee ca guic ni ji̱. Kɛ ɣöö dee jiäk ala ɣöö ɛ bɛp diit. Cua kɔn nööŋ ti jiäk. Cua kɔn nööŋ ti jiäk. Cua kɔn nyɔk kɛ nööŋ ti jiäk. Ɣän lɔcdä tɛthɛ kɛ ɣöö mëë ci gua̱a̱r ɛ la̱t cɛ succeed. Mëë ci gua̱a̱r ɛ la̱t cɛ succeed. Kɛ ɣöö ca bɛɛr cuŋ. Tëë kɔn ëë cɛ la̱t kɛ tetdɛ cɛ thol kä kä naath. Pur kɛ jɛn kɛ tetdɛ. Lät kɛ jɛn kɛ tetdɛ. Kɛ ɣöö ti nɛy kɛ giɛp kä Kuoth ɛ cäŋ ni mun mɛr kɛmɛ mi cɛ niɛt inɛ dee ti kɛ kuän jiäk kä thi̱n. Cɛ dee thiaŋ a ka̱n a dööŋ duël kiɛ morning a rɔ̱diɛn. Cäŋ cuɔcä ɛ giɛp. Mi tekɛ nɛy. Kän ma dual köör tet bo̱o̱r. Mi tɛth kɛ dha̱a̱ri mɛni mëë ci liŋ li̱th ni jɛ ben thur. Ɛ bi ji̱ Israel ben ëë nööŋ kɛ thacni kɛ first time kä Bilpam. Ɛn ciɛn kɔŋ rɔ maar tuut ɛ tut kɛl mɛmɛ cɛ li̱w. Kä ɛ ciɛŋ mi balaŋ mi cäŋ ɛ yɔ̱ŋ i̱ li̱w ni wut. Dee wuni da̱ŋ dee wuni kuɔn näk. Kɛ ɣöö dee ŋa wä kɛ jɛ. Kä mi cɛ cop kä run ti puɔti cɛ dee wä kɛ wut dɔ̱ŋ. Ɛn ciɛn dee ruac kɛ nɛy diaal ti ci ɛ ɣän la ler ɔ dhɔra kärɔa. Kä lëër a ɣöö cä ben kɛ wut mi di̱i̱t mi kui̱ny ŋɔak. Kɛ ɣöö mëë ta̱a̱ kɛɛl kɛ jɛ. Cien dee wä kɛ ŋuɛ̈t mi tɔt. Mi ri̱cdä ca dee ben ka̱n dee duɔ̱p a wut mi nööŋ ni ɣä. Bä cu ben cuöl kɛ jɛ ɛn walɛ kä wa kuät ci ɣa̱t ɛmɛ thuɔ̱k. Dee pak di ci gaat kulɛ li̱w. Kä nööŋ kɛ rual i̱ cieŋ cum mɛn i̱ cuɔp daak kä America. Please. Kumɛ nɛmɛ ci lɔcdä tɛɛth kɛ ɣöö cɛ nɛn kɛ waŋdä. Cä ŋäc cɔal kä kä Double Tree cä wiɛɛ. Kɛ ɣöö wa cɔl gua̱a̱mɛ cä li̱w kɛ la̱t. Cua jiök kä lämi kɛ piny kä tin diaal lɛt kɛ ji̱. Kɛ ɣöö walɛ ta̱a̱m kɛ ɣöö cia tekɛ wec. Cua wiɛɛ bä kui̱c jalɛ piny. Kä jalɛ rɛy luɔl mi di̱i̱t mi pa̱a̱r ɛ gaat kä ti̱ti̱ jɔ̱ɔ̱r cu lɔcdä tɛɛth ɛ bɛ cɛn kɛ cäŋ ɛ pa̱a̱da. Mi ɛ ram mi kueth kɛ ɣöö thilɛ mi ŋäcɛ ciɛ kumɛ mi dee kɔk raan. Kä ciɛ rɔ dee par. Gua̱a̱r kɛnɛ rɔ par. Mëë tëë kä lar ɛ kɛnɛ rɔ par. Nyuuri jɛn kɛɛl kɛn ciɛ mani tëë ciɛ go̱r ɣöö bi wec la̱t. Ba luäk kɛ ɣöö ba duɔl la̱t. Kɛnɛ ben ɛ bɛ ram a cɔɔl ɛ bɛ nööŋni ɛn ɛmɛ. Ci gua̱a̱r duel Kuɔth ɛ la̱t cɛ succeed. Tëëkɛ fɛɛrɛny ni da̱a̱n di. Fɛɛrɛny ni kɛ di. Kä mëëdan ɛ dhɔra ɛ ba dhier. Ɛ jɛn ɛ ti duel Kuɔth in di̱i̱t thi̱n kɛ jɛn ɛ ti kɛ duel Kuɔth kɛɛliw la bä kä Nyigɔl bi na bä pal thi̱n. Rɛp ji̱ dhial pal na thi̱n. Duel Kuɔth in tɔt in ti kä Maŋök mi tɔt thilɛ na thi̱n. Duel Kuɔth in di̱i̱t wa jek. Kä Jerusalem kä cieŋ ca̱a̱ny. Cäŋ ëë ba wut mi cɔal i̱ Pal Pänɔam ɛn cɔl kɛ jɛ ɣöö bɛ ben wi̱i̱ a raan duël Kuɔth. Jiäk ɛ gua̱a̱r kä i̱ täŋ. Cua kɛ jiök i̱ bia pal kɛ 7 day. Cu lo̱k. Kä lan a jiök ɛ ci Kuoth lɔ̱ɔ̱ŋ kɛ bärɔw ni̱ni, kɛ bäkɛl, kɛ bärɔw ni̱ni. Kä jiäk jɛ mëëdan ɛ wa duël Kuɔth mi kɔakä ni jɛ kɛ yio̱w. Ba yɛ moc kɛ kuak bi cu nhɔk. Cu rɔɔdɛ jiäk kɛ ɣöö jɛn ɛ lɛɛt tëëkɛ kuak. Cuɛ cië mi dee wä kɔŋ ni mi cam kɛ. Kä tëëkɛ kuak. Cuɛ lo̱k wëë thi̱n. Kanɛ mɛ ŋa̱c. I̱ dee ben kueth raan today cäŋ lenyɛ kɛ gɔ̱a̱r. Kɛ ɣöö känɛ wä duël Kuɔth kɛ ɣöö ba wä moc kɛ kuak. Cua wä wa go̱o̱r nɛy tëë kɔn ëë bi duël Kuɔth ɛmɔ wä nhɔk. Kä cua wä jiäkni ji̱ business ni. Ti ram ɛ kɛ business ɛ kɛ kɛn ëë cua kulɛ wä jiäk duël Kuɔth. Kä 7 day. Kɛ ji̱ business ni kä tëë diaal ëë kɔn ɛ cäŋ ëë ci gua̱a̱th ben cu ram ɛ loc kä business ɛmɛ jiäk thi̱n. Mɛn ɛ walɛ. Kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee raan ɛ thöp mi dee luäk naa. Kulɛ ka̱n i̱ duɔ̱ɔ̱r duël Kuɔth. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee luäk naa, bar naa ni rɔ, tɔw naa ni rɔ. Kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee jek tet kädu mi dee naa nyuɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. I don't think ɣöö dee kuɛth ɛ walɛ. Kɛ Bilpam. Ciɛ waw dee ti kä Bilpam. Ti kɛn kä Bilpam ɛn ɛn walɛ. Kuän ram ɛn rɔ ciɛk. Kuän ni rɔ mɛn ti ram kɛl kɛ mɛn ŋuan. Mɛn diɔk. Mi la ɣɔk ɛ thopi ɛ kä mi kä dee ni tëë kɔn di kuän kɛ mɛn da̱ŋ diɔk. Di kä jäŋni. Di tekɛ mɛn ŋuan di kɛ ji̱ŋni. Kä thop ɣɔk. Ti thɛ benefit dɔ̱diɛn mi jiäkä kä thi̱n. Pekɛ ca thop a gua̱a̱r ni kä bɛl cu mɛn a ɣɔk. Ca gua̱a̱r leny kɛ ɣɔk. Wa leny kɛ yaŋ kɛl kɛ ɣɔk. A wut mi cɔal i̱ Yɔ̱ŋ Kiɛɛr. Leny Yɔ̱ŋ Kiɛɛr kɛ bɛl. Kɛn Yɔ̱ŋ Kiɛɛr kɛn ɛ bɛl cop. Kɛn ɛ gua̱a̱ bɛl cop. Ɛ ɣän kɔn nyan a Yɔ̱ŋ dee ruac tɔ̱ni kä Southern Sudan Liberation Movement. Cɛn ɛ dee ŋa̱c i̱ tëëkɛ nyɛr ëë thal kɛ ni manikiɛn kɔaŋ wat kɛ mandɔɔnikiɛn dee kɛ ruac kä. Kɛ ku ram ɛ rɔɔdɛ lɛ go̱o̱r mi camkɛ. Kɛ ɣöö bi gaat kä survive. Kan ŋa̱c dee raar ruackä. Lɔcdä tɛth kɛ ɣöö cä nɛn ɣöö ci kumɛ da̱c cɛ ben. Kä tëë ci gua̱a̱r kɛ la̱t kan kä fik. Kä thilɛ mi dee thiec Riɛk Macar i̱ ŋun tëë kɔn kɛ ɣöö ca kɛ gɔ̱r ti kɛn kä documentation. Kanɛ ŋa̱c i̱ dee mɛ thiec kɛ ɣöö ci gua̱ndiɛn i̱ lar i̱ fek ɛ ɣöö ca bɛɛr cuŋ. Ɛ jɛn kä ruaadɛ. Kɛ ɣöö ca bɛɛr cuŋ ɛ jɛn ɛ fek ɛ thi̱n. Cikɛ thapini tëë la wi̱i̱ a duɔl kɛ pak kɛ nyiŋ duël kuɔth, kɛ nyiŋ duël kuɔth, kɛ yɔ ba bɛ lar i̱ bakɛ ŋun, bakɛ fi, bakɛ pay back. Ɛn jɛn tɔɔdɛ ma dee lar ɔ cäŋ gual kä cäŋ mi gɔaa kä cäŋ tɛth kä lɔaac forever. Tɛth lɔcdɛ cäŋ ni mëë cä cuc kä America. Ɛ jɛn ɛ cien tɛr, cien a gɛm gɛm. Kɛ ɣöö nɛy tëë ti kä community thom mi ŋäc kɛn ɛ kä community. Nɛn kɛn community kɛ ɣöö ca duɔ̱ɔ̱r jek. Ɛ ɣöö community gɔaa yɛ di ca ŋäc. Ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ti kɛn kui̱ riɛk kɛ mɛn ɛ tɛmɛ ti kɛn kui̱ dui̱rkɛ. Kɛ ɣöö bi community gɔaa cäŋ ɛ cäŋ a ji̱ community mi jiɛn duëël la. Ba ben tekɛ riɛk kɛ jɛ kä ŋa̱t dee tekɛ riɛk, kä ŋa̱t dee kulɛ tekɛ riɛk ɔ mi thil ɣän. Kä riɛk la ji̱kɛ ni ji̱kɛ. Community gua̱n tuɔɔk thi̱n ɛ jɛn gua̱n ji̱kɛ lia̱a̱ thi̱n. Kumɛ gua̱n tuɔɔk thi̱n ɛ jɛn gua̱n li̱w ji̱kɛ. Kä mi ti kɛ dhiɛl mɛn fek tëkä dee la ja cam mi. Ɛ bi kar ku jɛ wä cam. Thilɛ riɛk kɛ ji̱ kuan. Tëë bi nɛɛkiɛn ben kɔak kä nööŋɛ kä kar a radɔdiɛn. Kɛ ɣöö kui̱c kɛn community. Thilɛ riɛk kɛ raan, ɛ raan ɛ lɛr maalɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ bi ɛ jek jɛn. Bɛ rɔ luk kä ruaadɛ ɣöö ciɛ dui̱r kɛnɛ ɣöö cɛ lat kui̱c. Please. Thilɛ ŋukɛ ji̱ kɛ ɣöö ci lɔcdä tɛɛth, ci dɛŋ tɛɛth ɛ rɔm. Mɛn ɛ walɛ. Mɛn ɛ cäŋ ɛnɔ. Thilɛ riɛk kɛ raan. Junub Sudan thil ram mi lök kä thi̱n ni Salva Kiir Mayardit. Kɛnɛ nɛɛkɛ tin cɛ moc kɛ yio̱w. Ɛn ni thank you. Gaat kɔn gɔwkä. Thilɛ mi cikɛ jek gua̱a̱n tekɛ thi̱n. Gɔwkä ni ciaŋ. Bia ruac kɛ kɛ go̱o̱li kɛn diaal. An gat inan bɛ ŋɔ̱ŋ a ba ŋap ni kɛ America mini. Yɛn ji̱ Nathir. Te lat kɛ gaatkun ɛ ɣap ɣap ini. Kä wëë duël kuɔth pan kä jɛ wee yɛn ɛ moc kɛ yio̱w. Mi kɛ yɛn watkɛ ɛn gat indan. Kä bia duɔ̱ɔ̱p lot kɛɛl kä jɛ. Kä mi ciɛ jɛɛn ɛ cua jɛ nyuk muc yio̱w. Kɛ ɣöö duel Kuɔth cɛ itɛn ɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n ɛ jek ɛ yio̱w thi̱n kua ŋɔak la wä rep thi̱n. Ba gaat wec ben cäkä kä. Ɛ nɛy ti wä guic ni jiɛm ni nath. Ɛ kɛ li̱w ɛ kɛ tëk. Kɛ ciöt Dɛŋ Tɛth. Biba. Biba. Ɣöö kua̱ tuar ma kualɛ kui̱c. Tuar ɛ kɛn marɛ kumɛ da Nyalir Ruɔ̱n. Bakɔ dɔŋ ni thi̱n cäŋ banɛ cɔl i̱ liɛm bɛɛl. Ca bi lɔ dhööm ni nɛy wun ti kɔ̱kiɛn bi nɛy bɛl go̱r. Kä nɛy ti kɔ̱kiɛn mi ci puɔ̱ɔ̱r raan dhɔl. Ɛn jɛn ɔ. Ci lɔcdä tɛth. Peace. Dit kɔn la thin bɛ cu gɛ. لقد قدم عديد من شخصيات بارزة مساهمات كبيرة في سبيل أن يحصل شعب جنوب السودان على حقه في تقرير المصير والحياة بالسلام وكرامة وحرية. إننا في هذه الدولة الوليدة نعبر لهم عن عظيم امتناننا لهذه المساهمة. وقد برز في السودان رجل دولة عظيم قام بنبل وشجاع بإشراف على توقيع واستكمال اتفاقية السلام الشامل وتطبيق بروتوكولاتها والاستفتاء التاريخي في جنوب السودان في 9 من يناير. لقد Ɛn thank you. قدم عديد. Ci lɔcdan tɛth. Ci lɔcdan tɛth. Malɛ thilɛ rɛydɛ pɛl. Kɛ ɣöö lätdi ni gaat kɛkä. Thank you, ci mari, ci muɔ̱ŋdan cɛ thuɔ̱k. Bɛ mal bɛ te kɛɛl kɛ kɔn diaal, a liak kɛnɛ puɔ̱ny wen ni kä kua̱r kua̱ri. Ni nhial yɛn thɔŋä. Yɛn di jɛ naan te dɔɔr kɛ li̱w wän cäŋ puaak cɛ puaak, bia puaak tomorrow. Ɛ tam rial jɛ kä ti diaal duacɛ kɛ piny. A thɛ mi ti jɔɔr. Duacɛ jɛ piny. Ci mun mi ci bɛr dee kɔn a guic rat diɛn ɛ bɛr ran. Lot ni kɔn. Guarɛ kɛ, guarɛ kɛ, guarɛ kɛ piny kɛn diaal. Bikɛ wä. Guarɛ kɛ, kɛ wä. Mut ja̱a̱n wä ni kɔɔr. Mɛn ni dee yɛn jɔak. Michael, dɔ Michael bɛ nɛ wɛl ɛ nɛkɛ. Nuɛri tin te kui̱ Salva Kiir Mayardit. Ɛn i̱ thank you. Cɛ yɛ ner kɛ ciöt Dɛŋ Tɛth. Kɛnɛ ciöt go̱o̱kä dɛ ni Ŋundɛ Mboŋ i̱ cɛ kam kɔn kɛ riɛt bɛ kɔn bɛ la nup. A weni kä kua diaal. Tuɔkɛ ni kä Bodiu. Wä kä Doctor Machar. A ben ni kä Wiyɛt. A wä kä kua diaal. Ga̱a̱c Tut Yaŋ, thank you. Lɔw Nuäär Bor Car. Ɛn ni thank you ci mara. Mal te kɛl kɛ. Bye bye. Awa duɔ̱ɔ̱p bɛ kulɛ gɛk di.